Hua matua i āta matapakihia ake i te hui ā-tau a ngā tumuaki o ngā kura ā-iwi, arā, i tū i roto o Rotorua i Ōhinemutu. I roto i ngā piki me ngā heke o ngā marama kua hipa, kotahi tonu tērā i manako nuihia ki waenga i tēnei minenga tumuaki mai o ngā kura ā-iwi o te motu. He nui ngā kirimana kua whakaaengia mai hei kawe ake mā ngā kura ā-iwi, me kī tana rōpū kāwanatanga nei ngā ringa raupā. Kia noho commissioner free zones nē, ngā kura ā-iwi. Nā reira, he maha ngā hua i puta ko te whanaungatanga. Tētahi o ngā tino kaupapa ko te Te āta tiro ki a mātou anō me ā mātou mahi i roto i te kura. Mehemea kei te whakatutuki i ngā tūmanako o te, o ngā whānau, o te hau kāinga, o te iwi. Nō reira, ko tā mātou tino kaupapa he aromatawai i a mātou anō. Ko te mea tino mīharo kē i roto o ngā take i whakatakotoria i te rā nei, arā, e kaha tautoko ponohia mai ana e te Manatū Mātauranga. Kua piri tahi mai, kua kī mai, āe, kei te pai, kei te pai. Ko te taha ki a ia, a ko te tuku rauemi mai, me te noho mai ai ki te taha o te, ngā kura ā-iwi mahi ngātahi ai. Inā ērā āhuatanga tautoko, kua whai huruhuru ai tēnei manu e taea ai te rere. Mai konei ki te tauhou e kitea ai te ahu o aua mahi. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.